Bonjour tout le monde. في الفيديو هذايا باش نكملوا donc la suite de nos vidéos معناها على l'influence de la constante de temps taux sur l'évolution des différentes grandeurs. Donc قلنا les taux c'est égal grand L sur grand R plus petit r. في les vidéos précédentes شفنا l'effet de l'inductance L. شفنا زاد l'effet de la résistance interne de la bobine. وفي الفيديو هذايا باش نشوفوا l'effet de la résistance R du résistor sur l'évolution des différentes grandeurs, sur l'évolution de I de T, sur UR de T, sur U bobine ou la tension UL. UL est la tension de la bobine, mais on a faire résistance interne. Donc voilà, t'abonnes jusqu'à la fin. La dernière partie en fait qui concerne l'influence de la constante de temps taux. Très bien. Donc, je vais la même configuration que les vidéos précédentes. Je vais trois circuits différents. Donc, un premier circuit, les grandeurs en bleu, comme ici. Ok. Un deuxième circuit, les grandeurs en jaune. Ou un troisième circuit, les grandeurs en vert. Donc, je vais le circuit LOUL. Enfin, les trois circuits, les résistances internes sont égales, bien sûr, parce que là, on va étudier l'effet de la résistance de résistor, mais les nous نبدلوا plus qu'un seul paramètre. Donc نخليو كان البارامتر هذا يتبدل والباقي الكل كيف. Donc les trois circuits عندهم نفس résistance interne, عندهم نفس l'inductance de la bobine. كما تعرفوا donc التو هي grand L sur grand R plus petit r. Donc le fait أني circuit يكون عنده R plus grande معناها التو نتاعو elle est plus petite. Donc en gros circuit اللي en bleu donc, puisque la résistance le résistor est أكبر باش يكون عنده التو la plus petite اللي هي أصغر من التو qui est en jaune أصغر من التو qui est en vert. Ok, tout ça c'est très facile. باش نبداو نشوفوا l'effet sur le courant I de T. Ok, donc on a le courant en fonction du temps. أول حاجة باش نشوفوا l'effet على الماكسيموم معناها la valeur maximale اللي نجم يوصل لها الكورون نتاعنا. donc نعرفوا الإي ماكس donc حفظتوها توا الفورمول هذه هي E sur grand R plus petit r. Et donc, comme grand R موجودة في الدينوميناتور كل ما نكبر في الجراند R كل ما الكورون ماكسيمال ينقص. Donc là donc باش يكون عندنا السيركوي كي en bleu puisque الR نتاعو هي أكبر وحدة. donc الإي ماكس نتاعها باش تكون هي أقل وحدة. et ça c'est logique encore une fois. علاش؟ خاطر tout simplement كي تكبر في الريزيستانس نتاع الريزيستور et bien الكورون ما عادش ينجم يوصل des valeurs très importantes. donc السيركوي اللي عنده R plus grande هو اللي عنده الإي ماكس le plus petit. donc هذاك علاش باش نلقاو الكورب qui est en bleu donc tous à des valeurs maximales, à une valeur maximale qui est là. Après le circuit qui est en jaune عنده الإي ماكس نتاعو أكبر شوية. et ensuite le circuit qui est en vert باش يكون عنده un إي ماكس qui est le plus important. Très bien. donc ensuite باش نشوفوا اللي فما donc pendant le régime transitoire. Donc là, la courbe qui est en bleu, je touche le régime permanent plus rapidement. Pourquoi? Parce que son taux, c'est le plus petit. Voilà. Donc en gros, le fait que tu كبر في résistance نتاع الريزيستور يخلي بالسيركوي نتاعك معناها الكورون يوصل للإيتا فينال plus rapidement. Ok? Voilà. Et après jaune, puisque le taux نتاعها هي au milieu. Et après le vert هي اللي باش تاخذ اكثر وقت باش توصل l'état final. Donc pour voir ça en fait sur concrètement باش نعمل لكم une petite animation. Ben voici notre animation. donc شنو عندنا deux circuits اللي عندهم les mêmes caractéristiques même valeur نتاع الريزيستانس نتاع الريزيستور donc اللي هي 40 ohms. l'inductance نتاع البوبين هي 0,4 henri pour les deux. والريزيستانس انترن تاع البوبين خديتها 10 ohm pour le moment. donc شنو باش نعمل؟ donc pour le moment les deux courbes sont superposées يعني فوق بعضهم خاطر les mêmes caractéristiques نتاع les deux circuits. اذا كان نجي للسيركوي الثاني ونبدا نكبر في الريزيستانس نتاع الريزيستور. regardez voilà كبرت في الريزيستانس شويه يا اخي الكورب donc الماكسيموم en fait نتاع الكورون هذا الكورون qui est représenté ici. donc الماكسيموم نتاع الكورون هبط اللوطة ولا الإي ماكس أقل. regardez نزيد نكبر شوي يزيد يهبط هوب فوالا كي نصغر دونك يبدا يمشي ويطلع. دونك الكورون يولي
اقوى. دونك مش كيما لا بوبين. في البوبين شفنا دونك نعاود نعملها لهنا. دونك اذا كان ناخذ لا ريزيستانس هي 40 ونبدل الوحده نتاع البوبين. دونك لا vous voyez là في البوبين كي نبدل لاندكتونس سي فغي ان فيت الكورب تهبط شوي مي ليميت تبقى هي بيدها مش كيما الريزيستور ان فيت ليميت تتبدل. Voilà, c'est ce que je voulais vous montrer sur cette animation. نرجع du coup donc les slides نتاعي باش نمشي نشوف لي في على الكورب UR de T. Donc là UR de T donc la tension au banc du résistor en fonction du temps. Donc باش نشوفوا اول حاجه. Donc bien sûr باش ناخذ la même configuration hein. Donc là les résistances internes sont identiques. L'inductance تاع البوبين هي بيدها. C'est juste en fait la résistance تاع السيركوي الاول اكبر من الريزيستانس تاع السيركوي الثاني اكبر من الريزيستانس تاع السيركوي الثالث. Et du coup en conséquence شنو باش يكون عندي؟ باش يكون عندي donc je sais que UR max en fait la tension maximale d'un résistor est grand R fois E sur grand R plus petit r. Ok? Alors on va se poser la question, est-ce que السيركوي اللي يكون عنده ريزيستانس انترن اكبر هو اللي باش يكون عنده يو ار ماكس هي اللي اكبر؟ دونك نورمالمون اذا كان ار تكبر اوكي الكونتيتي هذه الكل باش تنقص مي هذه باش تنقص مي الار هذيا باش تكبر زاد. دونك باش نضربوا حاجه كي اوغمونتي في حاجه كي ديمينيي. دونك ما عادش نعرفوا اناهي كي فالون بورتي اناهي معناه اللي فيه نتاعها باش يكون اقوى. اسكو فينال يو ار ماكس باش تكبر ولا باش تنقص؟ شنو نعملوا لهنا؟ تو سامبلومون نجموا ناخذوا نعملوا اون فونكسيون ماتيماتيك. دونك لا نجموا نعوضوها اف دو اكس معناه كوم سي لا فاريابل نتاعنا هي الريسونس انترن هذيك باش نسميوها اكس ولا يو ار ماكس هي الاف دو اكس. دونك باش يولي عندي حاجه دو لا فورم اكس فوا او sur x plus r. Ok, je vais le faire ici. Regardez, نجم ناخذ par exemple f de x هي alors قلنا x fois e sur x plus petit r ونعملوا la dérivée f' de x هي شنو؟ donc هذه سي de la forme u sur v ونعرفوا اللي u sur v الديريفي نتاعها هي u' v moins v' fois u sur v au carré. Ok, donc ça fait la dérivée نتاع الفوقانيه هي e fois l'autanée x plus r moins dérivée نتاع اللوتانيه هي 1 fois الفوقانيه x fois e et tout ça c'est divisé par x plus r au carré. Donc ça nous fait donc x fois e plus r fois e moins x fois e et ça c'est divisé par x plus r au carré. Ça me fait ça fait r fois e sur x plus r au carré. Et comme ça c'est positif et là c'est un carré donc c'est positif, donc tout ça c'est positif. Donc on a les f' de x est positive, donc f est une fonction croissante. Je m'en ai fonction croissante, معناها si x augmente alors f de x voilà si x augmente f de x augmente. Ok, donc هذه ايش معناها fonction croissante. الاكس لهنا هي الريزيستانس معناها si r augmente معناها f de x اللي هي شكون r max augmente معناها au final avec une voilà une fonction mathématique نجمنا نبينوا اللي la résistance r max du résistor تكبر وقت اللي الريزيستانس هذيا تكبر. وهذاك علاش en fait قلت لهنا اذا كان الريزيستانس تاع السيركوي en bleu لا اكبر دونك le r max باش تكون اكبر ensuite هذيا ensuite هذه. Ok, وهذاك شنو ريبريزونتيت لهنا donc la courbe qui est en bleu donc عكس الكورون hein. الكورون بكري قلنا اذا السيركوي اللي عنده ريزيستانس اكبر هو اللي عنده الكورون le plus petit. Ok, par contre là السيركوي اللي عنده الريزيستانس la plus grande عنده donc la tension maximale du résistor la plus grande. Donc voilà باش يكون عندي هذه الماكسيمال ensuite هذه من بعد هذه. Et donc bien sûr puisque taux هذه أصغر من taux jaune أصغر من taux qui est en vert donc عندك هذا اللي هو باش يوصل للرégime permanent en premier et après ça et après celui-là. Ok, voilà. Donc ça c'est par rapport à UR de T. Bien sûr نجم ناخذ le cas où la résistance interne est égale à 0. Bon, là, si la résistance interne est égale à 0, bah, je vais la même chose. La seule différence, nous, tous les circuits, je vais les limites maximales, اللي هي E. Parce qu'à la base, en fait, là, si je reviens ici, normalement, ça, la différence, en fait, entre E
et UR max هي شكون؟ هي R fois I max. هذه c'est R fois I max نتاع السيركوي qui est en jaune وهذه R fois I max نتاع السيركوي qui est en vert. Mais puisque les résistances internes sont nulles, في l'exemple suivant, et donc tout ça باش يولي 0 0 0. Donc ما عادش فما حتى ديفيرونس باش يوليو كلهم يوصلوا لهنا. اوكي هذا شفناه en fait قبل كي فسرنا الكور en fait dans le cas d'une bobine idéale قلنا اللي الUR en fait توصل للفالور ماكسيمال اللي هي E. وهذا منين جاي من لوا دي ماي bien sûr. Donc c'était علاش خاطر نعرفوا لي UR plus U bobine égale 0. U bobine هي LDI sur dt plus petit r fois I, mais petit r fois I, puisqu'on considère que c'est 0 la résistance, donc c'est égal à E. On a le régime permanent est égal à 0, donc UR doit être égal à E en régime permanent. Ok? Voilà. Donc voilà, on va retrouver vraiment la même chose. La courbe en bleu, en premier, le courbe qui est en jaune, le courbe qui est en vert, donc là, pour la courbe le régime permanent, il suffit tout simplement de regarder tout. La seule différence par rapport au cas précédent, كلهم شكون عندهم نفس الليميت اللي هي E. Ok? Voilà. Donc ça, نعملوه زاد في l'animation. Je vais vous montrer l'animation rapidement. Donc voici notre animation. خذيت donc deux circuits identiques. شنو باش نعمل؟ باش نكبر في الريزيستانس. Vous voyez là كي نكبر في الريزيستانس نتاع الريزيستور الكورب الماكسيموم يكبر. اوكي؟ فوالا. دونك لا كي ننقص ينقص. regardez ينقص. كي نكبر تكبر. دونك هذاك هو شنو شفنا بكري. وكان نجي لي دو ريزيستانس انترن نحطهم زيرو. اوكي نحط زيرو لنا وزيرو لنا. شنو باش يولي عندي؟ vous voyez les deux en fait يوليو عندهم la même limite maximale. معناها حتى ولو نقص لهنا en fait اوكي الكورب تولي تتبدل الفورمه نتاعها تولي تحتها وكل شيء خاطر الطو باش تولي اكبر مي كمان يبقاو عندهم نفس الليميت اللي هي الاو الفوق. اوكي نتعدى توا للبارتي سويفونت اللي هي l'influence de la résistance du résistor على la tension UL au bord de la bobine avec UL هي LDI par rapport au temps. معناها ما خديتش la composante R fois I. ok نشوف كان في الكومبوزونت هذه نسميها UL. donc là comme d'habitude les mêmes caractéristiques ici. donc le taux نتاع circuit en bleu باش يكون اصغر من التو نتاع circuit en jaune اصغر من التو نتاع circuit en vert. et puisque ما ناخذش في الريزيستانس interne donc UL باش توصل للصفر في الاخر. donc circuit qui est en bleu باش يوصل هو en premier parce que التو نتاعو هو اصغر واحد. ومن بعد circuit en jaune ومن بعد circuit qui est en vert. ok voilà. et c'est bon je pense نجمو نحكيو زاد على الكام تاع الأوبوبين. نجمو نزيدو الأوبوبين par exemple إذا كان نحكيو الأوبوبين en fait c'est LDI par rapport au temps plus R fois I. en gros هي UL plus R fois I. أنا نسمي فيها هكا. du coup لهنا شنو la seule différence باش تكون en fait les courbes là باش يوليو يوصلوا ما عادش عندهم نفس الليميت donc باش يكونوا هكا. ok voilà. donc parce que ça prend une partie qui est égale R fois I max l'année qui est différente entre les trois circuits. mais ça je vous laisse regarder ça en détail. وإذا كان نخليكم معناها تخمموا فيها وحدكم parce que on a fait l'exemple معناها avec la résistance interne. mais تنجموا تخمموا فيها كان ما لقيتوهاش vous pouvez me poser la question ou laisser un commentaire تاو نرجع له. voilà c'est tout ce que je voulais vous montrer à la justement l'influence de la résistance du résistor sur le dipôle RL. donc c'est très important. شفنا les différents cas de figure. شفنا l'impact de l'inductance, de la résistance interne, du résistor. ok de manière générale يما يبدل واحدة بركة من les paramètres هذا ولا يبدل زوز. donc selon le cas لازمكم تعرفوا comment jongler avec tout ce qu'on a vu باش نجم تجاوب على الكيستيون اللي يسألها لك في l'examen ولا في dans une série d'exercices. Voilà, merci beaucoup de votre attention et au revoir.